arkadaşlar, slime videosu yarım kalmıştı. İşte ben onları hazırladım ve küçük kutulara koydum. Arkadaşlar kıvamı falan çok güzel oldu ama az oldu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Evet, bakın. Arkadaşlar pek açılmıyor ama elde tutulunca çok güzel. Böyle oldu arkadaşlar. Galiba birazcık boraksı suyu fazla kattık. Ama yine de çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Ay. Böyle arkadaşlar. Şöyle küçük minik tatlı kutulara koydum. Oynamak istedikçe buradan alıp oynayacağım arkadaşlar. Şöyle tam bakın böyle. İşte böyle. Evet, bunun kapağını örtelim. Diğerini göstereyim arkadaşlar. Şöyle açayım kapağını. Şöyle bu burada arkadaşlar. Bu da diğeri. Arkadaşlar nedense bu daha yumuşak oldu. Eskiden bunun içinde başka bir slime'ım vardı. O yüzden kenarlarda mor simler var. Arkadaşlar rengi de bu arada yeşil oldu şöyle. Gözükmüyor olabilir ama yeşil oldu rengi. Bakın arkadaşlar çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.